sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame meie e-poe www.nukud.ee ühte populaarsemat toodet. Ravensburger maalimine, pesukaru. Ime toreda pesukaru teemalise maalimiskomplekti abil saad akrüülvärve kasutades maalida armsa pesukaru, kasutades selleks just selliseid värve, nagu ise soovid. Mugavaks maalimiseks on komplektis olemas kõik vajalikud tarvikud, mida vajad kauni pildi loomiseks. Pakendis leiduvad näiteks akrüülmaali tahvel, 10 akrüülvärvi, pintsel, raam ja tarvikute hoidik. Kui sind huvitab maalimine ning naudid kirgaste värvide kombineerimist, siis kasuta soodsat võimalust soetada omale vahva pesukaru maalimise komplekt. Tule külasta meid aadressil nukud.ee ja leia tutvustatud toode. Nukud.ee, sinu lapse mängunukud ühest kohast.